muy buenas con todos. Un tip que me faltó mencionarles para lo que es grabar videos es en un lugar donde nosotros tenemos que activar este el tipo de entrada que tenemos para poder escuchar el sonido desde el micrófono. Entonces lo he puesto acá en un archivo de imagen que les voy a mostrar ahora. Aquí está. En esta pantalla de nuestro simple screen recorder, aquí dice pulse audio y audio interno estéreo analógico. Aquí hay otra opción que viene por defecto que dice monitor of audio interno, of audio interno, ¿no? Pero hay que cambiarlo a este audio interno estéreo analógico, que es nuestro micrófono. Y bueno, esto lo dejé en pulse audio y así es que está funcionando bien. Bueno, eso es el único tip que quería dar por ahora y hasta la próxima.